Amalawi kulinji no kulinji kumavenya kumavetsera kuti kulinji lataya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akoti akuti bwanji kuti usauka kulilabe. Tikulandireni ku programu inanso ya kulinji kuchokera kuno ku Wireless Times. Dzina langa ndi Elvis Owahoma. Tili pano tikambirane nkhani zimene zikuchitika kunjako. Kodi kulinji ya lero ndiyokhudza ndithu ripoti lokhudza kauniuni wakagulitsidwe ka ndondomeko yogulira Amaryllis Hotel ndi nthambi ya boma yamati ya pension fund imene kumasungidwa ndalama za anthu opuma pa ntchito. Nyumba ya malamulo yatsiriza zokambirana zake opanda kulandira ripoti limenelo kuti alikambirane. Kumbukirani kuti panali ndalama zokwana 108 billion kwacha zimene zinagwiritsidwa ntchito pogula hotelo imeneyi. Ndiye nkhani kwambiri imene aponenjera kuti ndalamazo zinachuluka. Ndi pana khazikitsidwa kafukufuku amutharika atalamula kuti ayi pachitike kafukufuku hoteloyo. Ndi anthu amadikira kuti mesa ripoti limene lachitidwe tebo ku parliament kuti alikambirane. Koma mpaka pano kulizi ndefunso limene tikufunsa ndonena kuti zimenezi zikutanthauza tiyenda alendo osiyanasiyana pa foni pa komanso studio muno tiyenda Benedicto Kondowe komanso Michael Kaiya tsapalaini. Benedicto Kondowe, mawa wabwino, mwadzuka bwanji? Kondowe mukundiva? Michael Kaiya. Kondowe mukundiva? Ine ndikukumvani, mukundiva? Apo mukumveka. Mawa wabwino, mwadzuka bwanji bwana? Ine ndadzuka bwino. Bayanzatu Blanta ya madzuka bwanji, komanso ndiperekeso moni kwa nzanga Michael Kaiya. Ife tadzuka akayatsa. Mawa wabwino, mwadzuka bwanji? Mawa bwino Elvis, ndadzuka bwino. Kaini madzuka bwanji umenepo? Benedicto ndamalawana. Tadzuka. Innocent Mphongoloti naye so studio muno. Innocent, mawa bwino, mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwino kwa Elvis. Tadzuka. Mwina tiyambe ndiwe kuti kodi nkhani zimenezi kwenikweni kafukufuku ali mkati adatha ali pati mwina anthu ayiwala. I think mwina atinene kuti kafukufuku ameneyu padakali pano tikhoza kunena kuti pakumakhala povuta kuti munene kuti ali pati komano andifotokoza poyambirira kafukufuku anachitika anafika poti kumapeto kuti anamaliza anapanga kuti amaliza kafukufukuyu and anavomereza kuti aperekedwe mnyumba ya malamulo. Nyumba ya malamulo ikhale ndi ripoti la kafukufuku ameneyo. Koma ndikukumbukira bwino osati mkumano mwachitika apapawo. Mkumano umene unazachitika chapakati apo. Mkumano umene uja akuluakulu a committee ya public accounts ananena kuti ife takonzeka ripoti lathu lilede atikhoza kupanga tebo mnyumba ya malamulo. Komano panapezeka kuti akuluakulu oyendetsa zokambirana ambali ya boma. I think parliament imene inayipanga follow kwambiri because of interest ya ujeni amene anadzuka anali amhango ajabi mhango amene anafotokoza kuti kafukufukuyu sakuyenera aperekedwe pakadali pano chifukwa kuti pali anthu ena amene they are critical amene akhoza kupangidwabe interview kuti tione kuti anapanga play role yotani. Ankafotokoza za Michael Nizamba former SPC kuti iwo amene akupereka nawo umboni pakhani imeneyi. SPC ali mdziko la South Africa akudwala sakupeza bwino ali kumene koko nde kunali kovuta kuti mwina akhoza kuyankhulana. Chinthu choyamba chinayi chimenecho. Chinthu chachiwiri chimafotokozedwanso kuti SPC omwewa anamangidwa pa nkhaniso yomweyi zomwe zikusonyeza kuti zimene akhoza kuyankhula mwina komiti zikhoza kuoneka ngati ndi umboni akuperekanso umboni umene akhoza kukapereka kubwalo la milandu ndipo anakhala ngati kuti pakola kanthu kena. Komano nthumwi za mu komiti imenezi mafotokoza kuti umboni umene mwina angabweretse Maizamba mwina sungabweretse kusintha kwenikweni kwa zimene iwo anapeza mujeni imene. So zikafikana pamenepo zimakhaonena kuti kodi chimene chikuyenera kuchitika ndi chani kuti mwina Malawi apeze chilungamo chifukwa chonena ndi nkhani imene inayamba ndi mphamvu imene inayamba ndi kupereka chiyembekezo kuti Malawi khala ngati apeza pa tsinde penipeni pa nkhani imeneyi.
komano paka panopa zinthu zimene sizinafike patsinde penipeni. I remember I think Speaker of Parliament Honorable Samia Suleiman ananena kuti ine ndikuona ngati mwina report limene mukhoza kupitiriza kutero, koma pakuoneka ngati kuti pali tinthu tina ndi tina timene tikumabwera kuti report limene lili mpaka lisawapeza Malawi. So as it stands panopa ndizovuta kuti tinene kuti akudikira umboni wa Azamba kapena iye Azamba also akunena kuti inetu nkhani ndinamangidwa sindingakaperekereso umboni chifukwa zimene zikayankhula ine zimene zonso akazigwiritsa ntchito mwina against ineyo kapena ndi zomwe zonso zimene ndikuyenera kufotokoza ku court. So pakuoneka ngati kuti tangopanga staki palibe solution yeniyeni pa zinthu zimene tikhoza kupanga as a way forward, koma it's not an issue that is very complicated. I think where people atakhala kuti afuna aone kuti zinthu izizi zikuyenda motani zikuchitika motani tifuna tipeze chilungamo chenicheni sinkhani yokuti ingavuti. Benedicto Kondowe nda Michael Kayatsa, nkhani mukuona kuti ikuvuta chifukwa chokuti ikukhudza ma big fish nonse muyankhe vosolo mutayamba nina Kondowe chifukwa kuti ikukhudza ma big fish mwina chifukwa ikuvuta mukuona maganizo anu ali pati? Zikomo kwambiri chifukwa cha funso lanu limene lili labwino kwambiri. Koma ndisana yanke ndimafuna ndingonjezera pang'ono zimene Innocent wanena. So pali magawo awiri. Mbali ya boma ajabi akunena kuti ripoti singabwere mnyumba ya malamulo ngati Azamba amene akhala kutchulidwa sakubwera. Lawyer wa Azamba akunena kuti yayi Azamba sangaonekere chifukwa chonena kuti ali ndi mulandu. Koma atha kuonekera pokha ngati a DPP anga uchose mulandu ku court. Nde imene ndiyogwira ndikupita kumene koko. Speaker akunena kuti with or without Azamba ripoti ilowe mu nyumba ya malamulo. Koma mpaka pano ripoti sikulowayi. Chabwino. So pano ndikubwera kufunso lanu kunena kuti kodi chikuvuta ndi pati. Mukayang'anisisa muona kuti mwina zimene zikuyankhulidwa pamwamba apa si zenizeni yayi. Ripoti iyi ndizoona kunena kuti pali anthu ena amene mwina akuopa kunena kuti atha kutani atha kukhuzidwa ndi nkhani imeneyi chifukwa ni komiti imene yagwiritsa ntchito misonkho ya Malawi ndalama zochuluka. Tikadakondanso kuti mwina pamene nkhani imene izifika kumapeto atifotokozerenso kuti kodi komiti yagwiritsa ntchito ndalama zingati. Chifukwa umene ukuchitikawo kwa ineyo ndi mwano waukulu kuti a president apereka mphamvu zonse kuti komiti imene ipange ndipo iwowo sabakira wina aliyense amene angakhuzidwe misonkho ya Malawi ndi kugwiritsidwa ntchito koma kuzafika panopo tangoyima kuti tikudziwa kumene tikulowera. Ndikuona ngati ndi mwano waukulu kwambiri umene sikuyenera kuchitika ayi. So kuyankha funso lanu tikunena kuti mmene zikuchitikiramo zikupereka chithunzithunzi chonena kuti mwina pali anthu ena amene akuopa kuti mwina ripoti imeneyi iwawika mavuto zimene mwina zitha kukhuzanso kandi mabizinesi kandi ntchito zimene ali nazo zosiyanasiyana. Akayatsa. Everything ndizane ndi Benedicto amene afotokozera zikuonekera ndithu kuti anthu kali ndi mantha ndi ripoti imeneyi. Zikuonekeratu malankhulidwe komanso machitidwe chifukwa mukayang'ana mukayitsatira bwinobwino nkhani imeneyi muona kuna kuti ndithu pali chizungu chakatinga chona kuti a deliberate attempt to delay this report. Report imene kutuluka March ngati April ngati ndikulakwa. Komano mbali ya boma na susandiganizo limenelo kuti hili report isapangidwe table chifukwa cha nkhani ya Azamba. Imene kutokozela ine. Nawo zaoneka kuti sizovuta kuti Azamba zaonekere and Speaker wapereka clearance kuti ndimene zilimu kuti Azamba sakachobwera pitilirani ndi ripoti ipange ditable. Komano mpaka na pano mpaka parliament yasikapo kuti ndithu ya chita rise
ripoti osapangidwa table ndimene tikuperekana mafunso kuti chikuchitika ndi chani siti kunena kuti boma likubisa ripoti iyayi sikutero komano zomwe zikuchitikazi zikupereka chifukwa choti anthu amene kumakayikira zinakakhala bwino ndithu ripoti imeneyi adakachita table amalawa kuti nthawi yayitali kuti aone ripoti imeneyi komanso aone zotsatira pano madelay amene akuchitikawa akupereka mafunso kwambiri pachizungu timanena kuti justice delayed is justice denied komanso timanenanso kuti accountability delayed is accountability denied ine ndikuganiza kuti alipo anthu ena amene akuganiza kuti ripoti isatuluke kaye ichedwe nchilunga chokuti mwina chidwi cha Malawi chichoke ochite ndikuganiza choncho chifukwa mainkwelo kuti akatenga nthawi itatu mbiri chidwi ndi cha Malawi chimatha ichimapita ku zinthu zina so I'm thinking kuti alipo anthu ena amene akuganiza choncho kuti I think ichita delay ripoti imeneyi chidwi cha Malawi chitha anthu zotsala zake basi nkhani ingotsala malire choncho zimene sizoyenera iyayi chifukwa apa tukamanganiza ndalama za Malawi makamaka anthu ogwira ntchito mboma amene ndithu akhachita contribute ndalama kuti palimene nchilunga chokuti akazapuma azapeze mtendere Innocent kupititsa ripoti limene kunyumba ya malamulo kunakasintha chani pa makamaka pa goal yofuna kupeza chilungamo pa nkhani inde komiti ichita kafukufuku akuluakulu ena kumeneka kuti ya ripoti limene lipita kunyumba ya malamulo zikanasintha chani tiwakumbutsa omvera kuti komiti imene inakhazikitsidwa kuyang'ana izizi ndi komiti ya nyumba ya malamulo so nyumba ya malamulo tikumbukire kuti nyumba ya malamulo imapanga ili ndi zinthu zingapo zimene imapanga one of the things in the oversight kupatula kuti imapanga malamulo I think pali issue ya oversight kunena kuti amayenera ayang'ane awunikire ngati zinthu zikuyenda bwino kapena zisakuyenda bwino now ankhani yokhudza hotelo imeneyi tikumbukire komwe ikuchokera unena kuti panabwera mfuwu onena kuti hotelo yakugulitsidwa pa mtengo okwera kwambiri akuyerekeza mwina ndi mtengo umene hotelo imayenera akugulidwira pamenepo ndi pamene iwowo amabwera kuti apa pakuoneka ngati pali pakutuluka kafungo kena koyipa tifufuze kuti chikuchitika ndi chani so anakati apereka report limene ku nyumba ya malamulo bwezi zikuonetsa kuti nyumba yathu ya malamulo itidi ndi chidwi achopanga play that oversight role komano ikuoneka ngati kuti inu nomwe amene mumaoneka ngati mufuna kuti anthu adziwe choona inu nomwenso ndi amenenso mukuvindikira choona chicha chifukwa ndi nyumba ya malamulo yomweyo imene inakhazikitsa kafukufuku ameneyo ndipo tikumbukire kuti kafukufuku ameneyo amachitika mwamphamvu kwambiri amachitika mpaka na usiku I remember tsiku lina mpaka anafika I think 2 am anthu achakupangabe kafukufuku mwina apart from uso kuti ife ya Malawi si tikukhutira ndi zomwe zikuchitika kuchedwetsa kupereka kafukufuku zotsatira za kafukufuku amene komanso aganizira aphungu amene anagwira ntchito imeneyo amafika ndithu ma 2 am akugwira ntchito imeneyo so zikuoneka kuti nyumba ya malamulo yomweyo imafuna kafukufuku nyumba ya malamulo yomweyo khangati imene zikumaonekera yasuzumira mu kafukufuku muja kuoneka ngati kuti pali anthu ena amene akhoza kupakika akhangatinso akuvindikira kuti basi timafuna mudziwe ndi musadziwenso. Do you think kuti nyumba ya malamulo is corrupt? I will not say kuti nyumba ya malamulo is corrupt because that would be sweeping it komano tinene kuti mwina some people are in interest mwina some people are corrupt not nyumba ya malamulo is corrupt koma mwina some people are corrupt within ndikati nyumba ya malamulo ndondoza apungo onseti no I think that would be a sweeping statement alimo ena amene ndi abwino alimo ena amene ndithu anayika chidwi chawo pofuna kuona kuti amalawi akutumikiriro labwino amalawi akudziwa choonadi komano mwina anthu ena akutenga mwina mphamvu zimene ali nazo kapena kuthekera kumene ali nako kuti akhoza kupanga push nyumba ya malamulo akupita mbali kapena kupita mbali zimenezozo mwina ine
in a way timanena kuti it's abuse of power or abuse of authority. Chabwino tipite kaye kumzuzu kwa mzathu Chimwemwe Maseko atipatsira maganizo a Malawi kumene kuti tikana kuti bwere kwa Kondowe komanso akayatsa Chimwemwe mawabwino wadzuka bwanji. Ine office ndadziwa bwino kuwanzathu kanta ku mabwanji. Ife tadzuka bwino nkhani tu ndi imeneyi Amalawi akuiona bwanji ayiwala kapena kunzuzuko kuti kuli kafukufuku ameneyi. Apa ndi Malawi amene akufuna ikirepo ndemanga pa nkhani imeneyi choyamba tikutenda. Zinanga ndi Anton Kalowa kuno kunzuzu. Tikere kuti nyumba ya malamulo yalethera kulandira ripoti za kafukufuku wakugulika kwa hoteli imene ya Amairisi. Izi mwina zikusokoneza bwanji kuyanu makafukufuku amene nyumba ya malamulo imachitikira. Izizi tikuona kuti ngati nyumba ya malamulo ifuna tipomboneza fuka kuyambira kunkhani timaisatira bwinobwino ndipo kubwera kwa imene inabwera ni mphamvu tinayikhulupirira kwambiri kuti yayamba ni mphamvu tiona chisogolo chake bwinobwino koma mine zayambira mumene tikupiraso muti yayi kanika kulenda malipeka report ndizamba kuti bwesa pai pomwewo koma kuchita chipilo mwewo chifukwa zathu tikamaiika muje mpando kuti apange inquiry timayika kuti tawakhulupirira kuti achipanga inquiry tione chisogolo kuka katundu analo katundu wa boma ndetikutheka kuti azizembanisa chuje chilungamo chake sizikhala bwino ani amba kuti kaikisa kwambiri apapa tayamba kuti achipilo mwewo ihowa mene mundimene tajezera ndi Malawi ameneyo amene nampeza kuno kumzuzu. Tatukoza kwambiri Chimwemwe chifukwa cha mfano yako mawa uno. Tibwerere kwa Benedicto Kondowe. Kodi zimenezi tanthauza chani pa nkhani yolimbana ndi katangale? Kodi nthambi za boma zimene zinakhazikitsidwa kufuna kufufuza nkhani ngati zimenezi zikakakira kuti pakina yacholakwa chimene chinachitika zili zamphamvu Akondowe? Zikoma kwambiri. Ndiyambe motere kunena kuti nkhani ya America nkhani yongokuza kufuna kugula hotel. Koma ndi nkhani imene ikuzanso kuperekedwa kwa ndalama zina zimene zinali mgwirizano ogula hotel zimene ndi mabilions ochuluka kwambiri amene akuganizidwa kuti adaperekedwa kale. Mbali yachiwiri imene akutimvera kuyenera adziwe ndiyonena kuti ngakhale mwina ndalama zinazo zinaperekedwa mumene tikukambirana hotelu ili m'manja mwa ene ake chinthucho ngakhale pali kuperekedwa kwa ndalama. Ndiye funso limene likuzunguza Amalawi ndilonena kuti nanga phindu la anthu ene ake amisonkhoyo ndi chani? Chifukwa ndalama zina zaperekedwa koma hotelu ili m'manja mwa ene ake. Hotelu kutanthauza kuti ngachakupanga mabusiness amene akupindula ndi iwowo osati ene ake amisonkho amene ndalama zawo zitagwiritsidwa ntchito. Ndi chifukwa chake pankhani yothana ndi katangale zikuvuta kwambiri chifukwa chiyambi chimodzi chothana ndi katangale ndi kafukufuku amene adachitikayi. Kuti kafukufuku ationesera kuti kodi chenicheni chimene chidachitika ndi chani, kodi ndalama maperekedwe ake anali wotani, kodi amene amakhuzidwa ndi ati, kuti ngati pali kuchita mosayenerera anthu amene wowo malamulo agwire ntchito kuti titeteze ndalama za anthu zimene avutikira kugwira ntchito kuti akapuma ena apuma kale ayambe kulandira ndalama zawo ena akugwira ntchito zimene pakadali pano zikuyika pa chiopsezo chachikulu. Ndiye mawu anga amene ndikunena ndionena kuti ngati machitidwe yake ndi amene wawa katangale mu dziko muno sitingathane naye sitingachepese chifukwa ndondomeko zimene zimathandizira kuti tithane ndi katangale ndi ndondomeko zimene zimayimitsidwa kapena zimene sizimaphala ndi malire ena aliwonse. So ndizovuta kwambiri. Chimene chikundipwetekanso ineyo kwambiri ndichionena kuti president adasindika kunena kuti ndikwapasa mandate yonse komiti imeneyi ndipo wina aliyense amene angakhale kuti anatenga gawo losayenerera satetezedwa. Ndiye tsopano Amalawi akuyamba kufunsanso mafunso kuti kodi mawu a mtsogoleri wathu anali woona kapena? So zinthu zimenezi zikusokoneza kwambiri nthawi zina pakufuna kwabwino kumene mtsogoleri ali nako zimene zimapangisanso kuti mwina iyeso akhala akukayikira. So nkhani imeneyi tikadakonda kuti ifike kumapeto.
akayiyatsa pakuveka manong'onong'o kuti mapepala a hotelo imeneyi sali m'manja ndithu mwa na pension fund ali m'manja ndithu mwa eni ake hoteloyo zimene ndizodandaulitsa right ndi zodandaulitsa kwambiri zimene zikupereka mafunso kuti chuchitika ndi chani makamaka koma ndimafuna ndiyambe mwina ndi kupitiriza pamene Ben wasiyira bwakafusa unamufusa zonanso chani pakhani katangali ndi mayeso akulu kwambiri ku parliament yathu kuti parliament yathu ili tikutekera potani kuthana ndi katangale takhala tikudandaula kwa nthawi itali kuna kuti nthawi zambiri makafukufuku ngatawa samaoneka mathelo ake andi zimene zimapangitsa kuti mwina parliament yathu izioneka ngati kuti ili wiki kamuna wiki kutekera nawo unali mwayi waukulu kwambiri ku parliament kuti uonese kwa Malawi kuti ali ndikutekera komanso mchidwi chothana ndi mchitidwe wakatangale kutekera kufufuza nkhani ngati zikati mmenewu mpaka na kumapeto kupereka ma recommendations oyenera kopano apapa ngoleka ngati nawo this is a missed opportunity parliament ndithu ita mwayi waukulu kwambiri kuti ichite demonstrate iwaonesa Malawi komanso dziko lonse lapansi kuti parliament ndikutekera kuthana ndi kufufuza komanso kuthana ndi michitidwe ngati imeneyi so it's a very big missed opportunity we hope kuti parliament ichita zoyenera kuti ripoti imeneyi mwasikafufa imeneyi aoneke ndithu mathelo ake komano nkhani imene umandifunsayo ndiyodandaulitsa kwambiri ineso zikupereka mafunso kuti chochitika ndi chani makamaka fa mapepala amene ngati hotelo inagulitsidwa kuti mapepala amene asokhala kuti ali ndi anu ake hotelo iyapa fa ngati inagulitsidwa siyana ani ake yayi so ndi zinthu zimene mwina zimene zizide kuti chochitika ndi chani pakuoneka ndithu kuti mnapali zina zake zozakhala bwino zino zichitika chabwino Innocent nkhani ina imene ikuvuta apa ndiyoti tamvanso pakati pakuti eni hotelo imene amakatapa ndalama ku banki tinalembanso kuno nkhani imeneyo zimene zitanthauza kuti kafukufukuyi si zimene akuimitsidwa kaye zimene zikunena kuti kafukufuku titsirize kaye kena kutiona kuti padakhota chira wa nyanini pati mene afotokozera akayiyatsa amene afotokozera akundowe china chilichonse chimene chuchitika papa chuchitika modabwitsa kwambiri I think aini ake andalamazi amene anagula hoteloyi mwina akuyenera kumakhala ndi mafunso kuti kodi kwenikweni chomwe chikuchitika ndi chani anthu amene tinawamba apatsa ntchito atitumikire azisamala ndalama zathu kwenikweni akuganiza chani ndikunena izi chifukwa chonena kuti I think transaction imene icha inachitika between October and December last year pano pamene tikukamba panopa it's almost 1 year imene yapita 90 billion inaperekedwa kale ndalama imene inatsala kuti ipite kwa eni aka hoteloyo and about 38 billion kuti mwina amalize panali ndithu nkhani zina zinapita ku court zokhudza eni akewo kuti mwina asapange ma transactions ena ndi ndalama zimene anapanga komano pamene pakanika kuti tipange crack ndiponena kuti pa 138 billion imene ikuyenera yonse kuperekedwa kwa awawa kodi aine aka hotelo ndalama yawo imene ndi yawo chifukwa kuti nkhani iyambe ndiponena kuti pakumveka ngati kuti 138 pali ndalama zina zoonjezera zimene sizikupita kwa eni hotelo pali ndalama zina zimene mwina zikuyenda zikukhota kodi aine aka hotelo anatenga ndalama zawo zonse kuti zomwe zinatsalazo mwina zimene zimapita mmatumba kapena zopita mmatumbazo ndi 90 billion awozatsala izozo that's why mwina ownership sikuoneka bwinobwino and I think pamenepo ndi pamene tikuyenera kumwinanso kukhala worried ngati dziko kunena kuti kodi tikupanga chani ngati dziko aine ake andalama zimene zizi amene amapereka ndalama zimene zizi tikuwathandiza ndalama zikuwapindulira the horizon a pension fund amapanga invest mukugula hotel ndikunena kuti azipeza phindu ndalama zimene anthu aja akusunga za pension zizichuluka koma in this case imene zikuonekera ownership sikudziwika tili m'manja mwa ndani ndikuti for 10 or so months palibepo chimene ndalama zawo zikupanga palibepo phindu lilonse limene ndalama zawo zikupanga
so ndi zinthu zoti zikutipangitsa kumakhala ndi nkhawa kuti kodi ifeyo ndi anthu amene timaganizira za Amalawi ena kapena nyumba ya malamulo ikuganizira za Amalawi ena amene akukhetsa thukuta usana ndi usiku kudulidwa ndalama kuti ayi izi ndi za pension tiyike apa tizipange invest apa patuluke phindu kenako basi anthu aja mkungu asiya mmalere pali zinthu zina mwinaso we have to go beyond the inquiry because inquiry yo mwina imafuna ipeze kuti hotel inagulidwa bwanji natani koma parliament should also take interest munena kuti kodi za ownership is zili pati amene pano pakupindula ndi ndalama zimene zizi ndi ndani kodi what should be the business agreement yonena kuti ipange sense mwina awanena kuti ndalama zathu simunatimalizire komanso ena wa ndalama zina anaperekako mwina panopa tikhoza kuipanga kuti mwina ikhale shareholding kuti padakali panopa amene ndi shareholding yayikulu padakali pano ndi apo ndalama zoyika pakufika apa mwina phindu lochuluka atatenge ndi koma zonsezo tangokhala tikudikirabe nyumba ya malamulo kuti itimasule so pena pake ndikuona ngati sitikulongosola zinthu akondowe zikatere zikamachedwa chonchi nde zimayenera ziyende bwanji anthu angalowere kuti papezeke yankho pali njira yoyipangira push parliament into action pa nkhani ngati imene kudzera ku malamulo kudzera ku njira ziti zimene zinakhazikitsidwa pakende zimene dziko lino limayendera potengeranso kuti dziko lino ndi la democracy pali ulamuliro wabwino kwena kumene munthu amene wakhudzidwa angalowere nkuti parliament ikamakhala kuti ikuchita jenkha yonche nkhani yayikulu ndiyonena kuti ifeyo as national advocacy platform tidalembera spika nyumba ya malamulo zinthu zimene iwowo komiti ya nyumba yawo imayenera iunikirane kukumana kumene amakumana ndipo chinthu chimodzi chimene chiti mkalata mwathu chinali kuonesesa kuti nkhani ikhuza Meredith Hotel ifike kumapeto ndipo ine ndemwe ndinakapereka kalata imeneyi mu office ya speaker ndikukambira nanso zimene zili kukalata ndi ya speaker kumene pamene zafika apo zikuonesa kuti kumbali ya boma chinthu chikuperewera komanso nyumba ya malamulo zikuonesa kuti mphamvu zawo ndizoperewera pali mbali ina kumene iwowo sangathe kupitiriza ndiye zimafunika ndithu kuti eni ake amene ali ndi ndalama ndi Amalawi tiumirize nyumba ya malamulo kuti ripoti imeneyi ikalowe tiumirize boma ngati tili kufuna kuti zifike kumapeto kuti zimenezi zifike kumapeto chifukwa ndi ndalama za Amalawi ndipo nkhani imeneyi ndi nkhani ya dziko chifukwa tikanena kuti mwina tipite ku koti pamakhala ma challenges ena amene kumbali za malamulo timati sufficient interest kuti kodi munthu amene angapite ku koti akukhudzidwa mutani muona kuti mwina amene angakhale ndi sufficient interest ndi ena akandalamazo za pension fund mamembers awo so tikuyenera tiyang'ane magawo onsewu koma chokhumudwitsanso kwambiri muona kuti amene akuyimira ogwira ntchito mboma like achana timati civil service trade union muona kuti sakubwera poyera ndi kumapanga demand accountability yeni so tali vuto lalikulu kuti tikukhala ngati tikuvomereza zinthu zimene sizolakwika imene sikuyenera kumapanga mnjira imeneyi atithawa pang'ono amene wapredict kundowe tikhale nawo chaposa chedwa pa Innocent tibwere kwa iwe Innocent mphongolo ndikudziwa kuti tinayesayesa kuti tilankhule ndi mamembala a komiti imeneyi akuti chani samapezeka ifo chani kuti adzilankhulapo pankhani ngati izi amati chani kwenikweni tingonena kuti tinayesetsa kuti tikumane nawo komano ananena kuti padakali pano sankakwanitse kubwera so mwina tisapange ndiwo kwambiri pamene koma pali zinthu zinaso zimene mwina ndizoyenera kuti kunena kuti tikukanika kupanga proceed tikudikira azamba pali mafunso ena kuti aini aka hotelo sanaonekere tu kumeneko
sanapereke umboni umene ulofunika kwambiri pakati pa azamba ndi awa ofunikira kwambiri ndikuti so ndi zinthu zina zimene zikumazapangitsano kuti tikhangati kuti ntchito yofuna kulimbana ndi katangale ndi ziphuphu mdziko muno ikhale undermined. Ukuona kuti zimalowaso ngati personal choncho mbali not really personal, komano ukhoza kuona kuti mwina motivation yonena kuti uyu yekha apezeke koma awawa akhoza kukhala usapezeka. I mean logic kutewasi kuti that's how it was supposed to be, kuti muyangane kuti kodi amene ali ndi interest yaikulu on this whole thing ndi nani, amene ndi interest yaikulu ndi amene akuyenera afunsidwe mafunso kuti kodi zikuyenda bwanji, komano muona kuti zikupezeka kuti zikukhala complicated. Anthu ambiri tinena apa, anthu ambiri amene mwina tikhoza kumayembekezera kuti akuyenera dzipereka upangiri mwina kuboma anapezeka kuti mayina awo anatchulidwa mu zinthu ngati izizi. So possibly mwina zimene zimapangitsa anthu azikhala akungopanga no speculate zinthu kuti ayi khangati tu zinthu zinasinthana manja, it's just a speculation. Mwina umboni tilibe, komano to avoid zinthu ngati zimenezozo at least amalawi anakauzidwa cheni chimene chinachitika komanso way forward kuti kodi apapa zinthu ziyenda bwanji. Koma as it is zangothera mazira, ankhani yafufutika, palibeponso nkhani apa, interest imene amalawi nayo is dying down soon. Basi amalawi avomereza kuti basi inapita. I know how Malawians behave. That's how we do things. Timakhala ndi interest koyambirira, then we stop pushing. Simukuona kuti limene ndi vuto onso, limene ndi vuto, and it could be deliberate kuti mwina zikuchitika dala kunena kuti amalawi afikepo iwalapo basi angozitaya kuti tiye basi moyo udzipitirira. Akundowe ma network anavuta mafotokoza kuti amene angapite ku court mwachitsanzo awene akhala ndi sufficient interest ngati mwina anu akugwira ntchito mboma ma civil servants ndiyena nde tinalekana pamenepo. Ndizoonadi mafotokoza kunena kuti kulowerera kwambiri kwa anthu enafe ndikovutirapo makamaka kumbali ya kupita ku court. Chimene enafe tingapange ndikuwumiriza nyumba ya malamulo kuti ibweretse ripoti mu nyumba ya malamulo, amalawi adziwe cheni komanso kukhumiriza boma ngati kuti boma sikukhala ndi chinthu kuti nkhani imene ifike kumapeto. Komanso eni ake achithumba chimenechi amene achitira ntchito mboma akhale ndi chinthu nkhani imeneyi. Eni mafotokoza kunena kuti ngakhale kuti mgwirizano wawo kwa anthu ogwira ntchito mboma mukayang'ana kuona kuti samabwera oyerayera mali akamutapirire pamene ndalama zikukhuza iwowo. Ndamene ipanganso kunena kuti ndamene angakhale ndi sufficient interest makamaka pa nkhani yopita ku court kuti chilungamo chipezeke. Koma kwakukulu ndikunena kuti ndizodandaulitsa kwambiri kuti nkhani imeneyi ingolisiya kuti mwina iyite njira imeneyi, chifukwa zikuonekera kunena kuti ndani yayikulu imene ikuchitika kuonetsa kuti ripoti imeneyi isabwere poyerayera pazifukwa zolakwika zimene ena akewo mwina amene angakhuzidwe kapena amene akukhudzidwa akudziwa. Tineneko kunena kuti pa nkhani zogulana kapena zogulisana zinthu saitu yimasinthidwa ngati mgwirizano wawo unafika kumapeto imene pa Chingerezi performance. Ngakhale mwina ndalama zina zinaperekedwa ngati contract munalibe provision yonena kuti mwina ndalama zote zikaperekedwa hoteli itakuperekedwa kupita ku station park, ndikuti hoteli imeneyi ikhalabe m'manja mwa eni ake a hoteli mpaka ndalama zimene zili mu contract zimene panopo zapangisa kuti tikambirane mpaka inquiry ilowepo za 138 zinaperekedwa. So izizi ndizodandaulitsa kwambiri pa nkhani yothana ndi katangale komanso kuteteza zimene amalawi avutikira kupitira ntchito mbomamo kwa zaka ndi zaka. Tabino tipite kaye ku Mchinji tili ndi Patrick Nyirenda. Patrick, mawa bwino, wadzuka bwanji? Ndadzuka Elvis na madzuka bwanji Branta. Yeah, tadzukanso nthawi yanu ndithu. Tabino apa ndili ndi mmodzi mwa Malawi ochokera kuno ku Mchinji. Zimalijamu
ine ni Vasco Brando. Sabino hani kunena kuti nyumba ya malamulo yakulanza ripoti kafukufuku amene inakhazikitsa kunena kuti ikufuzo chenicho chimene achitika pa hotelo ya Amari. Nyumbayi imakhala kafukufuku osiyana-siyana pazochitika chitika kulephera kumene chikhulupirano chotani. Ine chikhulupiriro changa nchonena kuti nzoona bwino imeneyo yosonyeza kuti mtundu wa Malawi umadalira kuti kunyumba ya malamulo akakhazoti akhazikitsa kufufuza kwa zinthu anthu ngati ife omvera wailesi kapena ngati ife Malawi timakhala ndi chikhulupiriro chonena kuti mosachita mwina mkatikati mwakafukufuku amene pamvero pake tikupa zotsatira za nzeru. Koma apapo akakhazona kuti mwina sawu utipatsa feedback yona kuti talandira zotere kapena tafufuza zinthu zija kapezeka zona kuti zinthu zija sizinalongosoke timakhabe opanda chikhulupiriro kuno bwino fa timakhala ndi kuthekera kwanena kuti akakhazona kuti akufufuza zinthu zija tikhala ndi kuthekera kuti pamvero pake atiuza zotsatira koma akakhazona kuti auchedwa kapena sawutiuze basi timamba uluza hope. Ndi pamene pankhala ni makhala yotani khala timakhala kuti ngati adindo amene timakhulupirira amene ali ku parliament akakhazona kuti apanga chiganizo ngati zimene chitimadziwa zona kuti ni mbali imodzi sonena kuti tikupera zambiri ndi akakhazona kuti auchedwa chonchi basi timakhala kuti chikhulupiriro chonse tataye ndiye usonyeza zona kuti pali zinthu zona kuti palipo pothekera kuti mwina pachimene angechifufuze amangokhala ngati kuti atipatsa mutu koma kuna kuti mwina tazifufuza zinthu zichata pa investigate zotsala zake za chonchi chifukwa chokuchedwa kwawo basi timakhala ngati tuluzaho. chabwino mmene mo obvious ndi mmene ndachezera mwa Malawi kuna konchinji pitizani ku Blantyre. Tathokoza kwambiri Patrick tikutera kuti pana program yakulinji kuyambira nkhani yokhudza Amaryllis Hotel report imene uperekedwa kunyumba ya malamulo sinaperekedwebe mpaka pano pa zifukwa zosiyana-siyana zina mwa izo ena kuti ya report ya zamba mulibe komanso akuti yayi afunika nkhani imene ikhalemo kuti report ipite kunyumba ya malamulo amene afotokoza ine seti kumambirira kujendetu kuunikira kuti zimenezi zitanthauza chani pa ntchito yolimbana ndi katangale. Michael Kayatsa tiye ndikambirane mmene zinthu zikuyendera ku Malawi kuno kuti nkhani zikuluzikulu zokhudza dziko zikuoneka ngati kuti amalawi ani ake akumadzipatula akumadikira kuti padutse zaka 5 kenako adzayambe kuchitapo kanthu kudzera pa voti kuti awa ife sanayendetse bwino dziko tikuwachotsa tikuyika moyena. System imeneyi kuthandiza kuti mudikire mpaka zaka 5 kena kumuzani kuti analakwitsa pa Amaryllis analakwitsa pakuti tikuwachotsa tiyike moyo tiyesena Akayatsa kapena pali njira zina amalawi adzikhala involved bwanji pa nkhani ngati zimenezi. Zuma kwambiri AVC futo zimene ndi futo lalikulu kwambiri ndi Malawi ene wake samalawi chidwi kamanako kutengapo gawo nkhani ngati zimene yinde alipo Malawi amene amachita comment sitingachite generalize yayi ena amanthu kupeka maganizo awo mabuga ngati awa anthu taonapo tithakupereka maganizo awo ena masamba mchezo koma be generally mukangana chithunzi chonse mukuona kuti Amalawi timakhala ngati tili passive kudikira mina ma institutions ma civil society organizations kudikira pa institutions aboma kuti amene atene katangale koma nkhondo limbana ndi katangale singamenyedwe ndi mabungwe okha yayi singamenyedwe ndi ma institutions okha aboma pakufunika ndithu kuti Amalawi tonse titengepo ndithu gawo tiyankhule komanso ngakhale kutengapo action pafunso imene munazafunsa lija pali funso lalikulu kwambiri lonena kuti kodi ngati parliament ikulephera ntchito yake kodi pachitika chani who is supposed to hold parliament to account and mzanga ndithu anayankha bwino ndithu pankhani imeneyo koma kupatula kwa makoti inafeso anthu tili ndi udindo chifukwa parliament inakhazikisa ndife aphunga amene apanga parliament asankha ndifeyo therefore akwena ndithu kuti ayankhe pa ifeyo and ngati sakuyankha pa ifeyo we have to hold him to account and sitikuyenesa kudikirira kuti ayi basi tidikire zisankho ayi in between elections tili ndi udindo ndithu ochita hold to account ma members of parliament athu aphungu athu konse kunali 229 constituencies
agona ndichukha accountable kwa anthu amene anawasanga. So ife anthu amene tili constituency ndi udindo sikumwiranitsa nditu phungu wathu kuti iye pamphuni yake takuti kuti ili bwanji kuti nkhani yako kuti ikuyenda bwanji koma muzaona kuti nthawi zambiri tikasanga phungu basi timangomusiya kumamuopa anso kupanga approach zimenezo lakuta nditu tili ndi udindo tili ndi mphamvu constitution ikutipasa mphamvu chifukwa mphamvu constitution kunena kuti mphamvu zimene zingadidwa amene mawa aphunguwa khandani ndi zathu amalawi mukangana gawo 5 ya constitution yathu ndiza ife ya malawi and zimene zigwirizitsidwa ntchito mokomera ife ya malawi. So we are the owners of the power. Ife ndiye mphamvuwo so tizikhala ndithu chidwi komanso kuchitapo kanthu aitanisa kuti aine pankhani kuti zibanji yakuti zibanji komano tikapitirizabe kumangokhala ngatino basi kuchita manyazi za ma-MP nkhani ngati zizibwera kapena kumangopezeka kuti zatha opanda chilichonse chochitika and zotsatira zake zoti nkhondo imeneyo yoyimba netakale sitiwina ayi tipitirizabe kuuza ndamankhani nkhani ngati zipo chifukwa cha ntchito imeneyo wozatangalo. Benedicto Kondowe, ku Malawi kuno kulibe senate ifanyani mwalivetsetsa funso langa kumene kulowera yes kuti ndikuyamba za amene amachita polisi parliament timaona kuti masystems ena kumakhala ngati senate ija imafunsa mafunso makhala some sort of tikamati ngati ma wise men anthu ena ake anzeru zina kaganizidwe kena ku Malawi kuno inadumphidwa pati senate. Tikukhulupirira kuti anthu amene ankapanga constitution yathu ngina nthawi imeneyo nali chikhulupiriro chonena kuti nyumba ya malamulo igwira ntchito yake moyenerera komano wina witizaka kuonesa kuti malingaliro amene wawa anali wolakwika mukuziwanso kuti mconstitution nali nkali ya provision recall ngati fungu sakugwira bwino ntchito yake andi kumuyitanisa kumchosa zonse zija zinachokamo pakatali pano nayonso ndi nkhani imene ili mkamwa anthu akukambirana kuti akoti ibwereremo kapena ngati ingabwereremo ndondomeko yake ikhali yotani kuti kuyambira 1994 tivomereze kunena kuti constitution tayenda nayo kuzafika panopo pali magaps amene takhala tikuwaona mwina nthawi yakwana yonena kuti constitution yathu tiyiunikire kuti magaps amene taona kuti ndiwofunikira kuti democracy yathu ipite patsogolo magapu amene wowo akonzedwe ayikidwe m'malamulo koma izizi zitengera kuti ngati dziko pa nkhani ya maganizo athu ndi wotali si nkhani yonena kuti mwina munthu mmodzi kapena nthambi imodzi ingate kunena kuti direction ikhali motero chifukwa kukonza constitution kumakhala kufunsa maganizo a anthu osiyana-siyana. Innocent nthambi zaboma ngati zimezi makomiti a nyumba ya malamulo angachedwe strengthen bwanji chifukwa mmene anafotokoza ngati akayatsa nsakalo sanena kuti kafukufuku aliyense okhudza nkhani zikulu ku Malawi kuno tsogolo lake silimaoneka bwinobwino ngakhale kuti makomiti aku parliament apanga kafukufuku iwo aja amangonena kuti ifeyo timangopanga ma recommendations palibenso kwina kumene nkhani ngati zingakumane nazo tingapite nazo. Strength angapakidwe bwanji strengthen ma nthambi ngati zimezi kapena ma institutions ngati amene kapena makomiti ngati amene. I think mwina Akondowe mwina akhoza kutithandiza bwino chifukwa iwo ali ndi background ya law mwina akhoza kutithandizira komano I think tili ndi ma layers tikamapanga zinthu zathu pali zinthu zina zimene nyumba ya malamulo ikhoza kupanga zina executive ikhoza kupanga zina we have the judiciary kuti ikhoza kupanga ineyo ndikuona ngati kuti mwina collaboration ya bwino kunena kuti ife tikapanga ichi tikachifikitsa papa ifeyo mwina mphamvu zathu cannot go beyond this mwina azipereka ma recommendations abwinobwino mwina so kukhala so yo responsible kunena kuti let's pass on this mwina to the next arm kuti mwina itithandizire atipeze chinthu choona kwenikweni komanso afunso limene wafunsa iweyo likuoneka la mphamvu kwambiri loti mwina tiyambe kuliganizira ndionena kuti parliament yathu is it answerable to Malawians ineyo chimene ndimaona parliament yathu imapanga imakhala free kupanga china chilichonse chifuna kuti focus ya Malawi kwambiri si mayang'ana what happens
in the chamber. What happens in the August House? Amalawi ambiri amayang'ana phungu wawo as an individual, what is he doing ku constituency. Koma zimene zikuchitika ku parliament ngati parliament yonse, I think zimene zozo amalawi ambiri they don't have that interest kuti azidziwa kuti kunyumba ya malamulo kumachitika chani, amangoyang'ana zakudera kwawoko. This is why tili ndi aphungu ambirimbiri amene they don't contribute, they don't say a word in parliament. Komano when they go back to their constituencies amapezeka kuti kumene kuchakwa anthu akuavotera akubwereranso. Kodi system imene tikugwiritsa ntchito ndi system imene kuti ikutipatsadi aphungu amene tikhoza amene akhoza kutithandizira kuti tipindule nawo ngati dziko. Chifukwa mwina marose amene parliament imapanga kapena marose, yes, a parliament marose aphungu, it's not about development. Koma anapeza zimene anazipanga twist, amalawi amangoti bola uyu watibweretsera sukulu, bola watibweretsera chakuti, zimene zozo zili bwinobwino. Koma kumbali ina ya muchembai kuti amapanga behave chibwanji ku parliament, what is the contribution like ku parliament, akutithandizadi ngati dziko kuti lipite chitsogolo area imene isi imayang'anidwa kwambiri. So mwina we should find a way yonena kuti so they should be answerable kwa anthu amene anawaponyera vote beyond kumangoyang'ana kuti ku constituency amene watibweretsera mijiko. Tabwino akondowe tsopano tupita kumapeto kwa programu nkhani ya Amaryllis Hotel report iyende motani kuti paoneke kuti pakuchitika kenakake. Nkhani yaikulu ndionena kuti nyumba ya malamulo imayenera kutumikira Amalawi. Ndi chifukwa chake mu mphamvu zina zimene ali nazo nkhani ya representation, kutumikira komanso nkhani ya oversight. Kwa ifeyo tikuona kuti nyumba ya malamulo inapanga chisankho chonena kuti pakhale kauniuni, ndipo kauniuni adayenda kufika pamene wafikapo. Tikayembekezere kwa nthawi yayitali chifukwa tikunena kuti ndalama za anzathu zimene agwiritsa ntchito zili pa chiopsezo. Kwa pakatali pano hoteli ipangiwa ene ake. Pa chifukwa chimenechi nyumba ya malamulo ikuyenera ipeze njira yonena kuti ripoti imeneyi iperekedwe. Komanso za boma alangizidwe Attorney General. Apa mukayang'anisisa pali kukokana pakati pa nyumba ya malamulo, leader of government in the house ndi committee. Attorney General akuyenera aperekeso guidance kuti kodi ngani imene dziko mathero ake angakhale wotani kuti wakomere ene ake andalama. Tikapanga zimenezo tikukhulupirira kuti chilungamo chipezeka. Koma tikapanda kupanga njira imeneyi ndiye kuti ndalama zimene komiti imene yagwiritsa ntchito za wamani, ndalama za nkhafu zimene yagwiritsa ntchito za wamani, zimene tikukhulupirira kuti zingatichitire bwino ngati dziko, de tionetsetse kuti nkhani imeneyi ifike pamathero. Akondowe tathokoza ife chokhala nafe mpulogalamu ya lero yakulinji akayatsa nkhani imeneyi iyende bwanji kupita chitsogolo ngati ripoti lingaperekedwe pachitike chani. Sio kwambiri Elvis. Ngati ndina ino pa radio ina yake maneno nditu kuti apakiwa adikita address. I think honorable Malundela akunyala kuti yankhula. Ngati nava bwino amatalo nditu inendwa limbikitse nditu kuti adikita address Malawi pakati pene. Ndipo chatu sijinabangitsidwe kuti ripoti imeneyi ipangitativu ku parliament yamazozo kambirana ripoti sinatuluke. So akwena atifotokozere kuti now what next. Izozo zikhala zofunika kwambiri chifukwa Malawi alimbikitsidwe kwambiri ndi nkhani imeneyi. Ifeyo ngati mabungwe ka HRDC kumene timayimirira komanso ngakhale National Anti-Corruption Alliance tindichidwe kwambiri kuti tione kuti nkhani imeneyi itabwanji. Nkhani si kungopereka findings chabe komanso chidi chatu ichi tiona kuti zotsatira zake zikazotani, nkhani za accountability, mukhama communication zotani komanso kuti pachitika chani chimene tikufuna ife chino kuti pakale tu accountability pakale kuyankha mlandu na pale andena amene sanagwiritsa ntchito mphamvu za ubwino ayankhe milandu ndithu Malawi tione ndithu anthu akuyankha milandu chifukwa nkhani izi asikakhala koyamba yayi zakhazi kuchitika ndithu komano kuti makhala omwelo ona kuti mapeto ake samaoneka
anthu samayankha mlandu, anthu samapatsidwa zilango, zimene zimapangitsa kuti tu kakacha kamene kaka impunity kazipitirira komanso michitidwe ngati imeneyi izipitiriranso. Akayatsa tathokoza Innocent tikuyamikeso chifukwa chokhala nafe mpulogalamu ya lero yakulinji. Zikomo kwambiri Elvis. Tiyamikeso amayi nonse chifukwa chotsatira pulogalamu ine ndi Elvis Sawahoma tilankhulanenso mawa. Amalawi kulinji no kulinji kumavenya kumavetsera kuti kulinji Blantyre Lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwene akoti akuti bwanji kuti usaruka kulilabe nanga osolola ledesi yaodeja chirukuko chuyenda bwanji nanga nkhani zonyadisa sikulijani kumbolo pakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga ochuta mwadzuka bwanji nanga atenzirediyo kukuliyani kulinji ndikudalira ino kulinji